Ladak Karbi aphi pen chunu thutbung ahut alangli konatlo do. Nalo neli kachini kangtung. Lapen ke alangli kethekset kethekset abang pulo nangte. Alangli kehangdun abang kangphurpon de. APHLC pusi pu. Lapen ke malom sopor seme APHLC palam seme neli pajir midam nang. Sar atum along neli ingta kecho atum along seme sar titi atum along neli chingkidun. Lapen halatum kaningje ade pakong along thekthe pen ajoine APHLC pu banan thekthe, pronounce thekthe. Lasi latum kopilo pudam dam ke APHLC pusi pu, LC pusi pu. Amat neli munchidamlo, halatum kaningje alam pen, hala re-ong te bengrak pu alam ke pachimenai damsi neli mun pachekeng damlo alam ke abang ke. Kopi pulo, alangli ke jakong ado ahut alangli klemkle. Lapen alangli non jakong kave ahutsi alangli dak retirement det aphisi alangli politics isim dut lalo alam ke neli chini dam nangtung. Alangli jakong do ahutsi alangli klem nangji pulo le. Lapen ke non abang ke neli putai abang ke alangli Sixth Schedule pusi hangkok. Sitame akehai Semson Sing Ingti atum arni Karbi Anglong aphan la district nangkelutdun ahutsi Sixth Schedule pu jakong nanglutdun-etlo halaso ahutsi. Pulotangte lake kehang nangji adorkar si avelo ke. Ilitum along laso ajakong do-etlo. Rat akangchir abang le hangdunnon pusi puli pungin ke. Lapen ke, ako eson alam dolang, alangli ke non ke arta ta kesarlo pusi neli pudampo, neli pen pangmar lang lo ke alangli ke sarpiklo. Lasi alangliphan neli kachiningri thu kachinghon pen kachipudunji pu abang ke lapulo. Alangli non abang ke retirement arta lo lapen ke non ke saru sarhang arta lo alangli ke. Lasi aso asu atum pen hem rit do tu de ning samjin pen kedo arta lo alangliphan ke pusi neli ke chiningripo. Lasi non abang ke alangli ke aso asu atum pen, jasemet ke asu atum pen abangsi alangli ke longle an tu nangji arta lo pusi neli tangji. Lake broadly lapen ke neli tangji abang ke RDO neli nangtum la jongsi mathapon theklo pulotangte mathaponlo. Alangli ke non ke longle an tu nangji arta aso si nangman thurong non abang ke. Asu asu atum pen. Asu atum abang neli pudamde. Sitame asu atum pen abang ke. Lalo. Lapen neli ako eson alamthe kapangmar damji alamthe abang lapulo. Ilitum kachinghon nai CEM sir arnisi hatlang, tarik 16 arni alangli kaningje, rat along, mei along kaningje alam si neli, ardi jotjot alam si neli, neli ning ingsampik lapen lamdok lamthu alam pusi neli, la-an a-Kirsem alam kaningje kethek along. Nanglitum ta arjulongpo tahailo. Arjulongpo, la SDC a-foundation day arni. Alangli kaningje pon alamthe, sonni alamthe, neli ning dokpik an. Laso apot neli hui lang derti. Kopi pulo, alangli ta rat kachesong along areng ahu lapen ke phatek kejang nang abang. Pi aphan ababot lo ke, Hemprek aphan ababot lo. Alangli halaso arni matame laso alam jai ponlo. Lapen ke pini arni lang nang. J I Kathar akehai. Alangli konatne nanglitum arjulang noi ma. Hemprek apharman mesi areng ahu kesung nang, phatek kejang nang pu alangli dolo ma. Lahelo question neli abang ke. Lapen neli dampi alamthe abang lapulo. Alangli la-ansi halaso a-meeting arni kaningje kapeklang alamthe abang pilo. Hemprek kehang asong along pulotangte alangli full support chipidunji pusi alangli pu. Rat atum nanglitum ta arjulonglo, laso alam. Lasi neli dampi alamthe abang lahelo. Inut asong ja pulotangte, rat pen kopima kepho, kedo, kedo kave an ason pen sitame chinong thutbung thek a-leader helo, upojukto, di, deserving pusi pu. Lasi non ilitum a-CEM sir kehai hadi, neli alangliphan ini pu tartar le kero pu alilo. Kadokave tame nanglitum theklongpetlo. Pini ason son tame ilitum aphan kevangpi di. Lasi neli ning aklong pen neli ning chorokpik lapen alangliphan ako ison alam alangli kaningje dolang. APHLC atum ta jongsi lason kehang rat kangchir asai le jongsi alanglitum ta hang pulotangte, neli ke alanglitum along ta doji pusi alangli kaningje. Kapeklang, karang mali di. Lasi laso alamthe pen amatsi neli ke ilitum a-district deserving, ilitum a-leader ke ahok lo, ilitum CM sir Doctor Tuliram Ronghang si lason ke paklang nangji pusi alangli si hala alangliphan kaikai ke ihut isi ke ASDC pen TASCOM pu ta chilak klep lok lo. Sitame hala anta alangli ke chetene FC. Alangli ke ASDC a-meeting along anta alangli gun nanti full support chipi nangji pusi alangli chechaklo lapen ke kaiketa do alangli ke pusi lo. To lasi neli than alam ke ding un nanglo tame, la kethan alam tame, mane pine kelet le do pulote ya pon itha pen ke, isme pen abang ke neli kudai abang ke ilitum asar sonthot ke ilitum men men tong sekot kachinong aphan sungkrungji ilitum. Lasi mathapon.